Hvað stökur í mig? Hvað verður sem er? Það getur ekki að skoða mig! Eldur, vatn, járn og allir málmar, viðirnir og sóttirnar, jörðin og eiturormen, það getur ekki að skoða mig! Baldur, er látinn? Hver hefur drepið hann, Baldur? Hefur stása. Ég verð að komast að þessu. Ekki að loka. Hermóður! Já! Hvað ertu? Hérna! Hann ertu? Þú hefur alveg frétt á dauða Baldurs, er það ekki? Já, það er mjög sorglegt. Já, Frigg hefur boðið hverjum þeim sem líður til heljar sækir Baldur hefur boðið honum inngöku í hjónaband. Þú hefur haft augað þitt og Frigg mjög lengi, er það ekki? Já, langar mjög mikið í hana. Já, taktu sleipni, hérst mín, og ríktu til heljar. Komdu með Baldur. Alla ég gerði það, faðir. Já. Lóki! Allir, komum við hlusta á mig, við erum stóra fréttir. Ef allir gráta, við dauða Baldurs, þá getur hann getur að snúa aftur lásheima. Ok, ég læt óðið vita. Já, gerðu það. Lyft eins og á vitturinn. Ólóki, af hverju gerst þú svona illt við Baldur? Þegið, fara að gera samlöku. Ég ætla að dæmi sem fötur til. Góð dag, kamla og kjóð hér. Er þetta bæna fyrir skvöldu? Ég er ekki veit í bræðum öllu. Gott, ekki mér góðs að njóta. SS, fremstir fyrir bragðið.